Ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno ku MBC ndipo mauno mlindine Austin Kachpeya kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati boma lake sikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Boma lati lilimbikitsa ntchito zophunzitsa anthu njira zosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Ndipo akatswiri zachuma ku banki yaikulu ya Reserve atsimikiza kuti ndi zotheka mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika 5% mzaka ziwiri zobwerazi. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma lake silikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Muchikata chomwe atulutsa loweruka President wa dziko lino akutsatira mwachidwi kafukufuku yemwe komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita pa nkhani yogulitsa hotela ya Amaris, ndipo atsindika kuti athandizira komiti pa ntchitoyi. President Mutharika watsimikiza Malawi onse kuti boma lake likudzipereka pochita zinthu mosabisa komanso kutsatira malamulo. Mtsogoleri wa dziko lino wati kafukufuku yemwe akuchitikayo ndi chitsimikizo choti boma lake likupereka danga ku mabungwe kuchita zinthu mwakadaulo wawo. President Mutharika wati boma lake lipitirira kudzipereka polimbana ndi katangale. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati anthu amakhulupirira ofesi za boma ndipo mchitidwe osakaza chuma cha boma umachotsa chikhulupirocho. Boma lati lilimbikitsa ntchito zophunzitsa anthu mu njira zosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nduna za maphunziro a Bright Msaka ndiyo anena izi pamwambo opereka madigiri kwa anthu amene atsiriza maphunziro awo ku sukulu yakachenjede ya The Young University ku Lilongwe. Iyo anati dziko lino litha kukwaniritsa bwino masomphenya a Malawi 2063 ngati litaphunzitsa bwino anthu ake magawo osiyanasiyana. Patrick Dambula wadza ndi nkhani yonse. Pamwambo umenewu opereka madigiri kwa ophunzira amene atsiriza maphunziro awo omwe unali wa 11, ophunzira 39 atsiriza maphunziro awo au kadaulo wa luso la makompyuta ICT, pamene ophunzira 48 atsiriza maphunziro awo au namwino. Izi zikufikitsa chiwerengerochi pa 88. Polankhula pamwambowu nduna za maphunziro, sayansi ndi luso a Bright Msaka anati kuti dziko lina lililonse lichite bwino pakufunika kuti anthu aphunzitsidwe mokwanira. Iwo anapereka chitsanzo cha masomphenya a Malawi 2063 amene anati akufunika anthu ophunzira bwino kuti masomphenya amenewa athe kukwaniritsidwa. Ansaka anayamikira The Young University ponena kuti boma likufunika sukulu ngati zimenezi pofuna kuti anthu olowa msukulu zawo kachenjede achuluke. Iwo anati pachifukwachi boma lipitiriza kuchita ubale ndi sukulu zosiyanasiyana kuti anthu ochuluka mdziko muno akhale ophunzira bwino. Ndinabwera pano kuzapereka support ku The Young University chifukwa boma limakhulupirira kuti tikamati dziko lipite patsogolo timanena kuti nzika zake zikhale nzika zokonzeka zosulidwa bwino zimene zingathe kulitenga dziko patsogolo. Maphunziro apamwamba university ndi njira imodzi yokonzekesera nzika za dziko lino kupita patsogolo ndi dzikoli. Mmawake wachiwiri kwa chancellor wa University ya The Young a Godfrey Soko anati sukuluyi ikunkerankerabe kupitira chitsogolo kuchokera pamene anayikhazikitsa. Iwo anati pakadali pano sukulu yawo yachita ubale ndi sukulu zinanso za ukachenjede za ku South Korea, ndipo apa pakhala mwayi kuti ophunzira mdziko muno adzitha kukachita nawo maphunziro ku South Korea. Kupita be isogolo pali pano tili ndi mgwirizano ndi ma university aku Korea. Mwina zikatheka zimenezi tipangisanso kuti tapatse mwayi wakulu amalawi oti ukadaulo wawo zipite patsogolo chifukwa kuti tifuna tikhale ndi program imene tikuitcha kuti dual degree program. The Young University adayitsegulira mchaka cha 2014 ndipo pa nthawiyo inkangopereka maphunziro a kompyuta komanso a unamwino. Koma pakadali pano sukulu iyi yakula ndipo ili ndi chikonzero chowonjezeranso magawo ena maphunziro awiri pomadzafika mchaka cha 2028. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Bungwe loyendetsa malonda fodya mdziko muno la Tobacco Commission TC lati lionetsetsa kuti likwaniritsa likukhwimitsa njira zotetezera fodya ponetsetsa kuti
fodya osavomerezeka sakumugulitsa. Mkulu ona za chuma ku Tobacco Commission Chimwemwe Luhanga ati bungweli ligwira ntchito ndi apolisi polimbana ndi vutoli maka pofuna kuteteza chuma cha dziko lino chomwe chimadza kamba ka ulimiwu. Iwo ayankhula izi pa msonkhano odziwitsa apolisi za malamulo a fodya omwe anawakhazikitsa mu chaka cha 2024. Tindi zambiri mlipotiri. Kugulitsa ndi kutulutsa fodya mdziko muno mosavomerezeka ndi ena mwa mavuto omwe amakhudza malonda a fodya. Ngati njira imodzi yoteteza malondawa, mkulu ona za chuma ku bungwe la Tobacco Commission Chimwemwe Luhanga ati bungweli lalimbikitsa mgwirizano wa bungweli ndi apolisi ndi cholinga chofuna kuthetsa vutoli. Ngati Tobacco Commission tikuzindikira kuti fodya ndi mbewu imodzi yofunikira kwambiri mdziko muno, ndipo ndiofunika kuti titeteze tisaluze ndi kilo ndi imodzi yomwe kupita kumaiko akunja. Chifukwa tikaluza kilo iliyonse ndi kuti ife tikupereka ndalama yathu yakunja kumaiko akunja. So chikofunikika kuti ife ngati Tobacco Commission tigwire ntchito ndi ya polisi kuteteza fodya amene. Mkulu wa polisi ya Mchenji David Kumwenda ati apolisi ndi odzipereka kuthana ndi vutoli mogwirizana ndi malamulo a dziko lino. Tikunena kuti ifeyo tili pamene pakuteteza katundu ndi moyo anthu, komanso kupanga prevent crime, to detect crime, komanso kuwagwira anthu amene angaganizidwe kuti akayankhe milandu, komanso tu tikamagwira ntchito imene iyi paliso akunena kuti tuenforce kandi zapansewu kuthandiza even iso amene angamanyamuleka kachina fodya onso pamsewu tionesesa kuti akunyamula molondola. Naye mkulu wa polisi m'boma la Kasungu Alexander Moyo ati apolisi ayika njira zosiyanasiyana monga kuyendera madera onse okhudzidwa komanso kuwaphunzitsa anthu mmedzi zakuyipa kuchita malonda a fodya mosavomerezeka. Achimwemwe Chifomboti emwe amaona za momwe malonda a fodya akuyendera ku bungwe la Tobacco Commission ati mchitidwe wochita malonda a fodya mosatsata malamulo komanso kugulitsa fodya ku maiko ena ndi vuto lalikulu mdziko muno. Msonkhanowu omwe unachitikira m'maboma a Kasungu ndi Mchinji unabweretsa pamodzi apolisi a mchigawo chapakati cha Kunzambwe komanso kumvuma. Malamulo a fodya mchaka cha 2024 amathandizira kuyendetsa ulimi ndi malonda a fodya mdziko muno. Kukumana pamodzi ndi kupemphera ati ndi njira imodzi yopititsira patsogolo umodzi komanso chikondi pakati pa amayi omwe amachokera mipingo yosiyanasiyana. Wapampando wa mapemphero a amayi m'boma la Mzimba Ane Ndolo ndiye onena izi pa mapemphero a amayi. Evarista Lungu walemba ripotili lomakwerenga ndi Blessings Gondwe. Mapemphero apaderawa omwe amayi amachita pa dziko lonse anayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa tauni ya Mzimba kukafika kukaphuta CCP komwe zonse zinachitikira. Poyankhula utatha mwambowu wapampando wa zoni ya Mzimba mayi Ane Ndolo anati kumwambowu amayi aphunzira momwe angakulire mu uzimu, momwe angayendesere mabizinesi ang'onoang'ono komanso kusamala mayanja awo. Chimakhala chofunikira kwambiri kuti azimayi tizikumana pamodzi chifukwa timaphunzisana zinthu zambiri through tikakhala limodzi, komanso timaonesa chikondi. Pamakhala kuti palibe kusankhana tsango, pamakhala kuti palibe, chifukwa tonse timaoneka munthu umodzi chifukwa Mulungu wathu ndi mmodzi, ndipo Mulungu wathu anatiphunzitsa kuti tizikondana. Chifukwa chake azimayi ngati Mzimba boma zoni tikupezeka pano limodzi. Yemwe amasogolera ntchito za mayimbidwe kumwambowu a Dorothy Ziva anati mikumano yotereyi imapititsa chitukuko cha m'madera patsogolo. Ine ndikulimbikitsa azimayi anzanga tsiku lindi lofunika kwambiri chifukwa ndi tsiku limene ife tidapatsidwa ngati azimayi. Tonse mipingo yosiyanasiyana tizikumana pamodzi kusonyeza mgwirizano wathu chifukwa kumwamba kulibe mpingo, tonse tikakhala malo amodzi. Ndiye ndikuwalimbikitsa azimayi anzanga chifukwa kuno kumakhala zambiri zolimbikitsa mabanja athu mmene tingakhalire mabanja athu. Ndi azimayi akamangokhala kuzinyumbako akumanidwa zambiri ofunika azibwera kuno. Mwambowu unachitika pamutu woti bwerani ndipo muzapeza mpumulo.
ngati njira imodzi yokondwerera tsiku lokumbukira amayi pa dziko lonse, amayi ogwira ntchito ku bungwe la Eskom anapereka mphotho zosiyanasiyana kwa ophunzira omwe achita bwino pa maphunziro awo a sayansi pa sukulu ya primary ya Lisawo m'boma la Chiradzulo. Polankhula pa mwambo wa pampando wa komiti yomwe inakonza chikondwererochi, a Isabel Mangulenje anati cholinga cha thandizolo ndi kulimbikitsa ophunzirawo pa maphunziro a sayansi maka atsikana apa sukulupa. George Banda anali nawo pa mwambowu ndipo andi zambiri mulipotiri. Amangulenje anati kupatulapo kupereka mphotho kwa ophunzirawo, bungwe la Eskom linatengerapo mwayi opereka uthenga momwe ophunzirawo angagwirisire ntchito bwino magetsi komanso mmene angasamalire zipangizo za magetsi mcholinga chopewa ngozi. Ifeyo tinaganisa kuti tibwere kuno ku Lisawo, sitinafuna ngotenga sukulu ya Blantyre ya kufupi ndi ku office. Tinaona kuti tipitepo ku sukulu ya ku Ruro imeneyo tikafikireko mwana wamkazi tikamulimbikitse za ubwino olimbikira sukulu, ubwino olimbikira ma science subject. Ndichifukwa chake tinasankha kuti tibwere kuno ku Lisawo Primary School. Mawu amene amva atsikanaja alimbikitsika ndipo amva. Mawu amene amva ngakhale ana amunaja alimbikitsika amva, adziwa kuti ifeyo tisamapange katangale. Fo katangale tifuna amudziwire tikuyambira ali mwana wang'ono. Mmawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi, a Vincent Noah, anayamikira bungwe la Eskom kamba kathandizolo ndipo anati zimenezi zithandiza kulimbikitsa maphunziro maka pakati pa atsikana. Inetu ndili ndi chimwemwe chachikulu chifukwa cha kubwera kwa Eskom kubwera panopo pa Lisawo School, chifukwa alimbikitsa maphunziro kwa ana athu a school. Komanso sikulimbikitsa maphunziro kokha ayi, komanso apereka malangizo kwa ana a school kuti wani alimbikire maphunziro, komanso apereka malangizo otino ana asakhale ndi mtima opanga ziphuphu. Nthawi zambiri ndithu mapeza kuti zovuta zina ndiko atumikuzakhala ziphuphu, koma ana a Eskom apereka malangizo kuti asakhale ndi ziphuphu. Komanso chinthu chinanso chimene alangiza ana awalongosole bwino wa magetsi, komanso mmene angatowe ngozi zotha kufika cha magetsi. Chikondwererochi chinapitirira ndi mwambo wapadera kumalo ogona alendo a Malawi Sun mu mzinda wa Blantyre, komwe akuluakulu a bungwe la Eskom anasindika zowonjezera chiwerengero cha amayi ogwira ntchito ku bungweli pofika chaka cha mawa. Mai Gladys Kalinde ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Eskom. Eskom according ndi maplans athu amene tili nawo kuchokera 2023 to 2027 tikufunitsitsa titakweza chiwerengero cha azimayi, because pamene pali azimayi ndi azibambo akugwira ntchito ija imayenda makamaka mbali ya decision making. Mukaphatikiza azimayi ndi azibambo, decision making yake imakhala yoti ikutenga ma inputs ochokera kwa anthu awiri osiyanasiyana. Pamapeto pake kampani imachita maprofit ambiri, plusiso imakhala yoti ikutenga ma decisions ochokera kwa anthu osiyanasiyana, the performance ya kampani imasintha. Tsiku loganizira amayi pa dziko lonse limakumbukiridwa pa 8 March chaka chilichonse, ndipo mutu wokumbukira tsikuli chaka chino unali kupereka mcholinga chopindula. George Banda, MBC, Blantyre. Mugone ankhanizi chokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Tentoneso mito yake. President Mutharika wati boma lake sikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Boma lati lilimbikitsa ntchito zophunzitsa anthu njira zosiyanasiyana pofuna kuyititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Ndipo akatswiri zachuma ku banki yaikulu ya Reserve atsimikiza kuti ndi zotheka mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika 5% mzaka ziwiri zobwerazi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zikupitirira. Bungwe la TVETA lati likunikanso ndondomeko ya maphunziro a ntchito za luso lamanja ndi cholinga choti maphunzirowa agwirizane ndi momwe zinthu zikuyendera padali pano. Bungweli lati kusinthanso ndondomeko yakayendetsedwe ka maphunziro a ntchito za luso lamanja kuthandizira ophunzira kukhala ndi luso lamakono mogwirizana ndi momwe zinthu zikuyendera pa dziko lonse. Smart Chalika ali ndi ripoti.
bungwe laona maphunziro a ntchito za manja mdziko muno la TVETA lati ndondomeko ya maphunziro a ntchito za manja yomwe dziko lino likugwiritsa ntchito inawunikidwa mchaka cha 2017 zomwe zikuonetseratu kuti dziko la Malawi likutsalira mbuyo pa ntchitozi. Polankhula ndi MBC, mkulu wa bungwele Alwin Sijola ati kuwunika ndondomekoyi kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za manja mdziko muno. Mudziwa ngati dziko tsopano tikuyamba kupanga focus pa Malawi 2063 ngakhalenso kuti ngati dziko pali zinthu zina zimene zabwera makampani athu akhala kutipatsa feedback akalemba ntchito achinyamata athu magabu amene akuwaona ndiye kuti tikwanitse kukhonza zonsezo tikhonzanso ndondomeko zimene achinyamata amakoleji athu amagwiritsa ntchito kuphunzitsa achinyamata zija pachizungu timati curriculum. Katswiri pa nkhani za maphunziro Limbani Nsapato wati kuwunikanso ndondomeko ya maphunziro a ntchito za manja ndi bungwe la TVETA kwabwera mu nthawi yake pomwe zambiri zikusintha kumbali ya luso la makono maka ku ntchito za manja. Tikuona kuti zimenezi ndizofunikira ndipo tachedwa chifukwa curriculum inachidwa review kalekale ndiye kutokera 2017 kufika padakali pano pachitika zinthu zambiri. Tikuona kuti zinthu zasintha komanso zofunikira ku malo a ntchito ndiponso pa moyo wa anthu zikufuna ndithu upangiri osiyana ndi zimene timachita m'mbuyomo. Kuwunikanso ndondomeko ya ntchito za manja kuthandizira dziko lino kuyenda limodzi ndi dziko lonse popititsa patsogolo luso la ntchito za manja ndi kuthandizira kutukula chuma cha dziko lino. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Munkhani za malonda akatswiri za chuma ku banki yaikulu ya Reserve atsimikiza kuti ndizotheka kuti mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika 5% mzaka ziwiri zikubwerazi. Mmodzi mwa akuluakulu aku banki a Esther Machado anena izi pomwe amayankha mafunso pakuthekera kwawo ngati akuluakulu za chuma mdziko muno. Zambiri mulipotiri. Kutsatira chiganizo cha komiti yona za chuma ku banki ya Reserve kutsitsa mlingo wa chiongoladzanja chomwe mabanki amapereka akabwereka ndalama ku banki kufika pa 24% kuchoka pa 26%, akuluakulu a Reserve Bank akukumana ndi anthu osiyanasiyana makamaka a ntchito za malonda ndi zachuma kwafotokozera momwe izi zithandizire chuma cha Malawi. Koma kuchoka mu maganizo omwe ena mwa anthu anapereka kuzokambira nazi paikukayika kuti mlingo wakakweredwe ka zinthu sungatsike kufika pa 5% pofika 2029. Mmodzi mwa akuluakulu aku banki a Esther Machado omwe ndi wapampando azokambira nazi akuti izi ndizotheka. Zona anthu atha kukhala ndi kukayikira chifukwa chachikulu nchakuti anthu akuyang'ana kukwera kwa zinthu exchange rate foreign exchange ndalama zakunja kuti zikadali zosakwanira sizikupezekabe bwinobwino. Izi nzoona komano chimene angagwira Malawi nchakuti pali ndithu zilinganizo zomwe zayikidwa ndi boma komanso ngakhale Reserve Bank kuonetsetsa kuti foreign exchange iyambe kupezeka. Mkulu wa bungwe la akatswiri pa zachuma la Ekama a Esme Korihea Kanyumbu wati boma liyesetse kutsata ndondomeko ndi mfundo zoyenerera kuti izi zitheke. Tinene kuti pamene zikuyendera tikaona manamba zimene akuyendera tili ndithu pa mulingo wabwino kuti tikutsika ndithu kumapita ku 5 kucha ngakhalebe kuti mwina chikhala chovuta kuti tikafikire 5% ija posachedwa apa koma ndichonena kuti ndichotheka titagwirana manja ma sectors onse ndikuona zonse zimene timakambirana zija kuti tayamba kupanga produce zinthu mokwanira zimene zija ndizotheka ndithu koma ndizovuta. Rupert Nkhono ndi ofalitsa nkhani ku bungwe la Financial Market Dealers Association FIMDA. Yeah, ife ndifembekeza kuti the economy tiende mu 2026 mopambana kuposa mene zakhaliramo zaka zadutsa. Pakadali pano pali chiyembekezo kuti mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu ukhala ukusuntha pang'ono-pang'ono pamene watsika kufika pa 24.9%. Malinga ndi kutsikaku a Reserve Bank ati ali ndi chikhulupiriro kuti mlingowu ungathe kufika pa 18% kumapeto kwa chaka chino. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre.
apolisi makumi asanu 50 amaliza maphunziro awo okhudza kafufuzidwe kamilandu mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula pamwambo opereka masatifiketi, komishonala wa apolisi a Evarista Chisale wapempha apolisiwa kuti akagwire ntchito yawo mwakadaulo. Upireka Isa andi zambiri mulipotiri. Apolisi 50 anachokera maofesi osiyanasiyana apolisi mdziko muno kuti awasule ndi ukadaulo wa makono pa nkhani zofufuzafufuza. Mlendo wamkulu pamwambowu, komishonala Evarista Chisale, wati okuba ambiri masiku ano akugwiritsa ntchito njira za makono pofuna kubera anthu, kotero ndikofunika kuti apolisi nawo azidziwa mmene zinthu za makono zimayendera. Abwana athu Inspector General athu Mr. Ruhanga ataona gap imene inalipo mwa officers athu, imene amachitira investigate ma cases, imene amachitira handle ma victims kapena ma suspect. Zimaoneka kuti mwambiri samachita bwino ifo chonena kuti mwina analibe ukadaulo weniweni wonena kuti akhoza kuchita bwino. Nthawi zina munthu matha kumanena kuti sakuchita bwino koma mwina simunampasire zipangizo kamena ukadaulo wonena kuti agwire ntchito icha. Ndiye kuti apezeka kuti kunali makwerezi, anthu ambiri mwina amadandaula, abwana anachiona kunena kuti wapolisi wina aliyense aziphunzitsidwa. Ndicho ndingachonena kuti azitha kugwira ntchito yawo bwinobwino. Ndicho ndingachonena kuti mwina magapu amene analipo achitidwe fiwo. Chisale anachenjezanso apolisiwa kuti apewe mchitidwe wa chinyengo ndi katangale. Katangale ndi osaloledwa mudziko mwathu muno, komanso kuorganization kwathu kuno katangale ndi osaloledwa. Wina alese kunjako amayembekezera kuti wapolisi amadziwika ndi kuti amakhala discipline, kukhala chitsanzo chabwino. Ndiye timachita emphasize pena paliponse pamene tikukhala kama meetings mwathu kaya pati kwakumbutsa asilikali athu kunena kuti corruption njoyipa, katangale ndoyipa kwambiri. Ngati wina angapezeke akupanga katangale, disciplinary action be taken. Mmodzi wa apolisi wa Wezi Phiri wayamikira Malawi Police Service powapatsa mwayi ochita maphunzirowa ndipo walonjeza kuti agwira ntchito motsata malamulo. Maphunziro amenewa ndi abwino zedi. Ngati ine wa polisi komanso wa polisi ofufuza, maphunziro amene akandithandiza kwambiri. Poyamba amene timagwirira ntchito timangogwira mwaumbuli, sitimadziwa chimene timachita. Timafufuza inde koma sitimafufuza amene zimayenera kukhalira. Koma apapa amene tikupita tikhulupirira kuti knowledge imene tapeza kuno tikagwirisira ntchito bwino, tikadziwa chochita. Poyamba timalemba mafailo, koma mafailo akamakhala mwaumbuli. Panopo ndi ma skills amene tapanga geni pano, olokalembedwe ka mafailo, ka investigation, kati kamagwira ntchito ndi azinzathu a prosecution. Tikapanga zinthu zapamwamba kwambiri. Chifukwa titaphunzitsidwa zinthu zapamwamba komanso taphunzitsidwa ndi anthu kuti akudziwa chimene iwo akuchita. Mwa polisi 50 38 ndi amuna ndipo 12 ndi akazi. Upireka Isa, MBC News, Blantyre. Munkhani zamasewero, akuluakulu amene akuyendetsa mpikisano othamanga wa Mzuzu Half Marathon apempha kampani zosiyanasiyana kuti zithandize mpikisano wa chaka chino. Wapampando wa komiti oyendetsa mpikisano a Adron Msoya wapereka pempholi pa ulendo wa ndawala umene anawukonza mogwirizana ndi mabungwe ndi cholinga chofalitsa mauthenga a mpikisanowu. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Makampani komanso mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo asilikali anabwera pamodzi kuyenda ulendo wa ndawala pa mtunda wa makilomita 10 ncholinga chofuna kufalitsa nkhani yokuza mpikisano wa Mzuzu Half Marathon umene udzachitike mu mzinda wa Mzuzu pa 28 March chaka chino. Ulendowo unayambira pa koloktawa ya ku Mzuzu kudzera ku Masasa kukafika ku Mzuzu Stadium mpaka kukatawa kukatulukira ku Chiputula kenaka kukalumikizana ndi msewu wa M1 kukafika ku Katoto ndipo unakatheranso ku maofeses a Mzimba North District Council. Wapampando wa komiti imene ikuyendetsa mpikisano wa chaka chino wa Mzuzu Half Marathon Adron Msoya wapempha mabungwe ndi makampani kuti athandize ndi kupereka ndalama zokwanira mcholinga choti mpikisano wa chaka chino udzakhale wapamwamba. Kufika lero Mzuzu Half Marathon nitapanga zinthu zambiri zofunikira.
ngati mukukumbukira kunena kuti budget ya event imeneyi ndi 40 million kwacha. Kufikira panopa tapezapo mwina kuti mwina 37 million kwacha. Ndeti kusowekera ndalama yokwanira 3 million kwacha kuti event imeneyi iyende bwinobwino. Imeneyi tikupempha anthu amu mzuzu muno ama business komanso amuzintchito amene amakonda masewero othamangathamanga kuti atithandize kuti event imeneyi tiyipange yokongola kwambiri chaka chinochi kusiyana ndi mwina panga chaka chatha. Imodzi mwa mabungwe amene akangalika kugwira ntchito yopititsa patsogolo mpikisano wa chaka chino wa Mzuzu Half Marathon Amoyale Barracks kudzera mwa mmodzi mwa asilikali a Michael Chimwala anenetsa kuti agwirana manja ndi amene akuyendetsa mpikisanowu mcholinga choti upitilirebe kukhala otchuka ndi kupititsa patsogolo ntchito za mzinda wa Mzuzu. Sports imabweresa mitundu ya anthu pamodzi sizitengera kuti komwe amakhala chomwe amachita koma sports imene ikuziwika ndiyo imwe imabweresa anthu pamodzi. So ndimene maoneramo mmene timayenda takumana ma institution osiyanasiyana zimene zisonza kuti sports ikubweresa mtundu wa anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana pamodzi. Andi tikupitirizabe kupempha kuti makampanies amene ali ukoko ndi anthu ena amene ali ndikuthekera kuti atho kuti atijoine kuti Mzuzu City Half Marathon iyende bwino. Ena mwa mabungwe komanso makampani amene anali nawo pa ulendo wa ndawalawo ndi kuphatikizapo Malawi National Council of Sports, unduna za maphunziro, akuluakulu ona za malamulo mu mzinda wa Mzuzu, Malawi Housing Corporation, bungwe la Anti-Corruption Bureau, komanso nthambi yona zolowa ndi kutuluka ya immigration, asilikali a Malawi Defense Force, apolisi komanso a Malawi Prison Service mwa ena. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mauno koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika wati boma lake siyikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Boma lati lilimbikitsa ntchito zophunzitsa anthu njira zosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Ndipo akatswiri zachuma ku banki yaikulu ya Reserve atsimikiza kuti ndi zotheka mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika 5% mzaka ziwiri zobwerazi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnandine Austin Kachipeya, tsalani bwino.